عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه العزيز الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى: اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. آمين يا مجيب السائلين. سماحة العلماء الأعزاء، para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Wabil khusus ajunan sè molja Raden Kiai Haji Abdullah Hanani, sè ampon lastarè morok kaulâ ajunan, malar moghâ beliau terrosa sehat, panjang umur, bân malar moghâ kaulâ ajunan kèngènga barokana. Sè molja ajunan Kiai Haji Hidayatullah, tor jhughân kiai-kiai sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dhukhran lana wa lil ummah. Yang saya hormati para pejabat pemerintah yang hadir, Bagus dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Danramil, yang berbahagia Kepala Desa beserta sadhâjâ peratur, Ketua Takmir Masjid Al-Amin, bân sadhâjâ pengurus takmir yang malam ini punya gawe besar, peresmian launching masjid, bukan berarti masjid baru dipakai, baru selesai renovasi, èngghi. Malar moghâ dhâddhiyâ masjid yang makmur. Bân malar moghâ masjid nèka bukan hanya megah dalam bangunan, tapi malar moghâ megah dalam kegiatan keagamaan. Karena terus terang, memakmurkan masjid itu Menurut teori ulama, itu adalah dari makmur ibadah mahdhah dan makmur ibadah ghairu mahdhah. Jadi, makmur yang pure ibadah dan juga makmur dengan kegiatan-kegiatan yang bernilai ibadah. Paham, ngghi? Jadi, tidak hanya menentu sholat berjamaah yang pure ibadah, tapi juga makmur dengan kegiatan-kegiatan sosial keagamaan yang bernilai ibadah. Salah satu contoh, ada ulama yang menjelaskan imaratul masajid itu adalah, "Wa innamal imaratu bis sholati fiha, wa ja'liha wahatan lil aminin, wa amanan lil khaifin, wa islahan lil mutakhasimin, wa ta'liman lil muta'allimin." Jadi, memakmurkan masjid itu, menjadikan masjid itu adalah sholat berjamaahnya istiqomah, dan tempat itu dijadikan tempat yang aman bagi orang yang punya rasa takut, dan menjadikan tempat itu oase sè maperna, matennang ka orèng, manyaman neng-enneng. Itu memakmurkan masjid juga. Apalagi, islahan lil mutakhasimin, mengakurkan, mendamaikan orang-orang yang bertikai. Ta'allimin, memakmurkan masjid itu adalah mengajarkan ilmu-ilmu di masjid. Gitu, rè. Kaulâ mon bâdâ rèng aberri' aèng nèka pastè ambu. Bâdâ è TikTok, wah, nempes kemmowan kèyaè nèka. Nah, jhân ghâllu, lastarè. Karena kadhâng-kadhâng sè aberri' nèka ngètèk kadhâng. Wes, alhamdulillah, kalangkong. Kalangkong. Nah. Barokah. Wes, lanjut. Jadi, sekali lagi, bahwa kemakmuran masjid itu bukan hanya murni ibadah mahdhah, tapi kemakmuran masjid itu adalah juga diisi dengan kegiatan sosial keagamaan yang bernilai ibadah. Nga' mangkèn nèka. Ghulâ ghellâ' ollè request, soro ngabâs ka dâjâ polè. Ya' kola ngabâs. Sabâgiyân ghâr-paghâr nèka. Ghulâ mangkèn matora ka panjhennengngan. Ghulâ bân panjhennengngan hadir è tempat ka'dinto, di peresmian Masjid Al-Amin nèka, para rabu, secara tidak langsung nèka memakmurkan masjid dengan ibadah yang ghairi mahdhah. Apa? Maakor orèng nèka. Nèka mon ta' kèng karna pangajiân. Èngghi? Pengerahan massa sebesar ini sulit, Bapak. Mon kèng pagghun urusan pèlèyan sampè' makompol kadhâriyâ, ètanya'aghi, bârâmpa'an mon ta' èkowa. Èngghi, kan? Nèka bânnè rahasia, nè rahasia umum la. Sapa rè? Anu, pangumpulan apa, Jan? Anggota DPR calon, Jan. Bârâmpa'an. Tapi karena ini adalah urusan masjid, karena ka'dinto urusan dhâlemma Allah, ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan èpakompol ka nèka-nèka ikhlas. Bahkan ghulâ yakin nèka sè hadir bukan hanya dari daerah setempat ka'dinto, dari luar-luar juga hadir malam ini. Betul? Nèka. Nèka bânnè kèng karna karamatta Kè Haji Abdullah Hanani, bânnè kèng karna karamatta Musleh, karamatta masjid. Tajâ'na masjid, karna sampèyan coba teliti, apa saja, bila mana ada tempat itu namanya èsandhingngaghi bân asmana Allah, ngastètè. Rumah Allah. Baitullah. Hati-hati. Mengapa? Rajâ barokana, Rajâ tolana. Karna nèka para rabu hubunganna bânnè hubungan antara manusia manossa bân Allah. Betul? Oke. Ya terlalu berhati-hati juga ndak boleh. Contoh, masjid ini sudah renovasinya selesai. Nèka sampè' interiornya ghi' buru ngoca', kira-kira ngabi' saponapa? Di sekitar 3 M sekian atau 4 M-an lah. Nèka kabbhi. Oke, selesai. Pas di-budina otang ta' andi', ompama, ta' andi', ompamana ghâllu, Pak. Jhâ' ghun ompama. Pas otang ta' andi'. Èngghi ompama ghi. Terus kemudian mangkèn empèyan bâdâ dana di dalam, di bendahara. Dhâri polana dhâri sakèng ngastètèna pas ta' èlowangè sakalè mangkèn 5 rupèyana. Sala. Sala. Jhâ' makè ngastètè, jhâ' ngastètè ghâllu. Itu untuk apa? Jadi uang itu memang untuk kemakmuran masjid. Èghâbây napa? Jhâ' nyaman untuk kemakmuran masjid. Èghâbây napa pèssè mon ta' kèng kaangghuy kemakmuran masjid? Jhâ' rèng ghânèka orèng sè nyombang bânnè kaangghuy pembangunan, tapi untuk apa? Kemakmuran masjid, operasional masjid, jadi gini. Ya, apa ngerti panjhennengngan? Itu berarti untuk operasional masjid. Dhâddhi napa kèrana masjid ka'dinto kèrana ini? Kèrana masjid ka'dinto mènabi ta' bisa makmur kecuali tokang adânna kodhu bâjâr. Imamma kodhu bâjâr, bâjâr. Betul? Karena pola pikir sekarang itu beda loh, Pak, dengan dulu. Dulu itu mon sè ngoca' ikhlas, ndak pa-apana mangkat. Ghânjhârân ongghu. Mon mangkèn, adâ' la. Betul? Bâh, ma' dhâddhi ghun bâjârân ustad, maaf, bâjârân tokang sè ngimamin, bâjârân tokang khotbah, sè maos khotbah. Jhâ' rèng kaangghuy menyediakan kopi ma'lè orèng kenceng ka masjid, boleh, bahkan hukumnya sunnah di Bughyatul Mustarsyidin. Yajuzu lil qayyimi bal yundabu ay yaf'ala ma yu'tadu lil masjidi min qahwatin aw dukhunin aw ghairihima mimma yuraghibu nahwal musallin wa illam yu'tad qablu idza zada ala imaratihi. Ghânèka dalil. Empon jhâ' apalagi, kaulâ abit apalagi. Ollè èkaandi' pengurus takmir masjid, penanggung jawab masjid untuk mengeluarkan uang ekkas kaangghuy aghâbây kopi bân om-ro'oman otabâ selain keduanya. Lah, nèka, selain keduanya. Apa saja? Mimma yuraghibu nahwal musallin, apa saja yang bisa memancing orang senang untuk sholat di masjid. Contohnya, ya apa lah? Jhâ' aèng cellep jhâ' dapet. Sekalipun keputusan itu, saya ulang, sekalipun keputusan itu tidak populer sebelumnya, gitu. Monggo lakukan itu. Bahkan menurut ulama yang menjelaskan ini, ini katanya itu hukumnya sunnah. Monggo ya, torè. Boh, ghâbây apa 4 miliar mon dâ' essèna rèng? Nèka mon pas dâ' essèna, mon pas tadâ' orèng sè sholat berjamaah, ta' makmur masjiddhâ, kan nèser sè ajâriyân. Dhu jhâ' 5 taon jân sè marèya rampong kan. Betul? Heeh. Bagi bulu, murni kata jâèpon ka'dinto adalah swadaya masyarakat. Jhâ' ko-ako rè, biyasana mon la dhâddhi bânnya' ngako. Mon la dhâddhi, wah, bânnya' ngako. Kaulâ segghut, tor-mator mon pangajiân. Kita itu dalam berorganisasi itu tolong lupakan kata saya, aku, lupakan. Mari melebur dalam kata kami. Karena semua itu bisa sempurna, malam ini acara bisa sukses, semeriah ini bukan karena aku, tapi karena kami, bersatunya aku melebur dalam kami. Dhâddhi mon pas orèng, "Aro mon ta' ollè neng engko', yâ, kadhibi'i. Dinah molè marèn, pas. Makè sona pas soro pèkol dhibi'." Betul? Nèka napa polè nèka kita dihargai para pejabat hadir dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Kencong. Nèka hadir, alhamdulillah, terima kasih. Nah, nèka. Alhamdulillah. Kiyaè bânnya', pejabat bâdâ. Ghi' korang dâremma. Yâ, karè mangkèn nèka mon la sukses sè nga' nèka, launching nga' nèka. Sè berrâ' panèka sè ajâgâ'â, padâ bân orèng aghâbây mèja nèka. Nèka mon orèng sè andi' keterampilan aghâbây mèja panèka, para rabu sakejjhâ' aghâbây mèja nèka. Bahan bâdâ, biaya bâdâ, keterampilan bâdâ, lekkas. Sè berrâ' nèka napa? Ajâgâ mèja nèka supaya tetap sesuai dengan fungsinya. Berrâ' nèka. Pèrot sakonè', pako. Macora' bâk bulâ, cèt-acèt. Ajâgâ nè berrâ'. Padâ bân empèyan, aghâbây roma ghuru berrâ', kèng berrâ'ân sè ajâgâ. Ghuru mon la toron ka ana', ghuru bânnè ècèt, èjhuwâlâ. Èsarè sertifikat ghuru. Makè ta' èjhuwâl, sabâ' è bank, pas mondhuk, ta' nem lulus. Bhender? Arowa, palakona monyè kabbhi. Èngghi, èngghi, kan? Eppa'na sè aghâbây. Wuh. Lowang sabâna. Salokkè'. Oke. Ghulâ andi' dalil nemmo ghellâ'. Sih, nemmo ghellâ', kan. Engkèn ghâllu, engkèn ghâllu, engkèn. Bi' ghulâ èsabâ' neng kanto. Ghulâ mangghi'in sèttong katerrangan. Ditelaah. Nèka ma' cè' cocok ka dalil-dalil sè bâdâ neng è sadhisa. Nèka kalimat ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ma' lebur rè, kon. Èngghi èntè' ghâllu, ah. "Man ba'a daron." Siapa saja orang yang menjual rumah. Andi' roma pas èjhuwâl bân dia. Èdingngaghi. Terros, "Walam yashtari min thamaniha daron lam yubarak lahu fi thamaniha." Kemudian uang dari hasil menjual rumah itu, dari hasilnya tidak dibelikan rumah yang baru, maka uang itu cepat habis, tidak mungkin barokah. Ini hadis loh, Pak. Di hadis yang lain, bukan hanya daron, au aqaron, ajhuwâl tana. Marè ajhuwâl tana, dhâri pèssè sè èjhuwâl tana ghâruwa, mon ta' èmellèyaghi tana polè, ghâruwa kas tadâ'. Kan kadhâng makè mellèyaghi mobil, abâto mobil. Rosak, rosak, rosak. Bhender, bhender, bhender. Maso' akal? Sip. Dhâddhi roma tana nèka berrit, apa polè masjid. Jhâ' jhuwâl masjid nèka. Kèng mon ghun èjhuwâl bâdâ tana nèka, Bang, masjid ini dijual per meter sekian, kan bâdâ ghuru ghi. Ghuru bânnè masjid sè èjhuwâl ghuru, untuk pelebaran tanah. Tanana ghuru èkapling per meter berapa, Bang, ngoca', "Masjid ini dijual." Wah, ghâbây sensasi. Dhâddhi orèng bâdâ sè ta' tarèma. Ini mohon maaf, Pak, masjidnya jangan dijual. Bukan masjid yang dijual, ada pelebaran tanah. Tanahnya itu depet, mepet nèng masjid nèka. Ompama ta' langkong nèka, saporana. Saporana, yu, saporana. Ompama ro, yu. Pas masjid pas soghi, roma rè pas èbelli kabbhi. Pas nèka pas sampè' dhâri roma sè èbelli panèka pas bisa mellè roma anyar, sè rajâ'ân ompama, pas nèka pas soghi ompama, pas ngoca', "Masjid ini dijual." Per meter sekian, per meter sekian karena pelebaran. Yâ, mon tadâ' sè makmum, dhu ma' ghi' èbâr-lèbârna. Yâ la dinna mayu kalabâdân. Mon sè makmum nèng sasap rowa. Yâ tao, mon pas pangelolana enga' Masjid Jogjarian, umpama. Ada kan Masjid Jogjarian itu? Pengelolaannya luar biasa. Sampè' ca'èpon Masjid Jogjarian ka'dinto, kas masjidnya itu nol. Kenapa? Karena menurut beliau itu, orang yang kas masjidnya banyak, tidak dikelola, itu berarti bodoh, kan? Kalola. Ma'lè masjiddhâ makmur. Enga' masjid ghâruwa polè, Namirah, è kamma ghâruwa? Duh, Bang. È kamma, mana? Lamongan. Di Lamongan, Masjid Namirah. Nèka kalau subuh, yang makmum itu banyak. Anapa? Èberri' ngakan. Conto lagi, empèyan bâdâ ghâruwa. Neng è bârâ'na Keraksan, è lao' lorong. Itu milik, seddi'ân perumahan. Ka'dissa' orèng rata-rata asolat kassa'. Anapa? Ghenna' kopina, ettèna, jhâjhânna, ghenna' kassa'. Pangoca', "Wah, itu kurang ikhlas, jhâ' ikhlas, jhâ' tèra, Ka'." Melaram, jhâ' ikhlas itu. Jhâ' tokang mon ta' èbâjâ rambu. Hah? Bhender? Apa polè urusan ibadah mon ta' ècèng-pancèng? Wah, berrâ', kè. Pagghun pèra' èberri'na anu rowa, syi'ir Madhurâ ghâruwa. Ghânjhârân èpon, sadhâjâ rowa. 27 dârâjhât. Ta' entar, jâ'. Bâh, mon teppa' ka masjid sè ta' makmor, sè lang-palang nèka ta' kèyaèna nèng, adzan dhibi', awat shalawat dhibi', iqomah dhibi', abhâjâng dhibi'. Borongan. Terutama yang super rawan subuh. La ilaha illa anta ya. Sampè' katondhu. Hayyu ya Qayyum. Orèng seddhin-seddhin dinarè entar ka pasar, pas ngoca', "Mon katondhu ma' pas ca'-bâca'an, arapa jhâ' nyepperra." Mèkol sayur, nyepperra ghâllu. Jhâ' ghun, ompama ghulâ bân sampèyan ghu' lagghu' ètanya'aghi bân Allah, "He, nyabâna bâ'na dhâri engko', bhâdhân bâ'na dhâri engko', binèna bâ'na sè pas ngandhung rowa mon ta' kèng takdir dhâri engko' ta' bisa. Ana'na bâ'na rowa dhâri engko', pangkat bâ'na dhâri engko', pa-apa kabbhi dhâri engko'. È dimma bâ'na mon ghun èolok 5 mennit ma' ta' entar?" Lah, ini perlu dibahas ini loh, Pak. Nèka Pak Camat nih, Pak Kepala Desa, Danramil, Kapolsek nih kabbhi. Beliau itu bukan hanya seorang leader, tapi juga manajer. Mon ghun orèng ghun tao mimpin, tapi tidak bisa memanage, tidak bisa, Pak. Jadi manage, ini program ini dâ' remma, arè dâ' remma sè ajhâlân. Itu manajer. Mon leader ghun la dhâddhi camat, dhi. Ghun la dhâddhi kepala desa, dhi. Ghun la dhâddhi ketua apa, dhi. Tapi ndak bisa manage, ndak jalan itu. Loh. Lah, iyâ pancèng ngengnga bân, Ju. Mangkèn nèka bânnya' mon ghun dhâddhi eppa' makè sapa tao. La kukruno la ngandung. Ngandung, ngandung, keluar polè, ngandung, ngandung, keluar polè. Lah, bapak ini loh, abun itu loh, orang tua itu loh. Orang tua itu bukan hanya menjadi orang tua. Sanggup apa dia? Enggak. Melindungi anak-anaknya. Sanggup apa tidak? Anak-anaknya itu kemudian diajak untuk melakukan kebaikan. Sanggup enggak dia dikawal sampai masuk surga? Jhâ' dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan sebagai orang tua sangat sulit menanyakan, "Sudah sholat apa belum, Nak?" Adâ' la. Dhâng-kadhâng bârâ' rabu ana'na ta' langkong, saporana-saporana. Datang tanpa diundang, pulang tanpa diantar. Ta' pa-apa padâ bân Jailangkung. Iyâ, jhâ' nyoro malolo mon ta' bherri'na conto. Mon nyoro malolo ta' bherri' conto, ta' bisa. Nabi Muhammad tuh kenapa sukses dakwahnya? Hanya dalam waktu yang relatif singkat, 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, karena Nabi Muhammad bukan hanya memerintah, tapi juga memberi contoh. Malah bahkan memberi contoh itu didahulukan daripada memerintah. Mon nyoro orèng soro akorban, ma' orèng mellè akorban, akorban dhibi' ghâllu. Kaulâ mangkèn bângal kaulâ abhânta bârâ' tèmor dâjâ lao', "Ayo keluarkan uang untuk sedekah." Karena kaulâ memulai, kaulâ abiayai santrè 2.500 gratis. Iyâ. Mon ta' parcajâ ka roma. Adhâ'âr, bâ, apolong bân santrè. 2.500, jadi kaulâ berani mengucapkan seperti itu. Andaikan saya tidak melakukan seperti itu, saya tidak berani. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Contoh itu, apidato lèbât contoh itu lebih baik daripada hanya berorasi. Orasi itu hanya 25% diikuti orang. Tapi kalau teladan itu bisa 75% diikuti orang. Kita punya penyakit untuk sembuh itu 50% ke dokter, 50% jaga hati dan jaga pikiran. Karena kalau orang tenang, kata Ibnu Sina, kalau orang tenang, itu berarti sudah punya separuh dari obat, separuhnya ayo monggo berobat ke dokter. Sama aja juga, kalau kita panik, itu berarti sudah punya separuh dari penyakit. Jhâ' sakejjhâ' panik, jhâ' sakejjhâ' ngètèk. Kor bâdâ apa la tako' sè matè, yâ. Jhâ' pagghun matè, makè ta' tako'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo. Mangkèn nèka eppa' embu' sè ta' patè èkèdingngaghi orèng ghârâ-ghârâ ta' patè aberri' conto. Ana'na ghuru kan ta' noro' ka eppa'na bân embu'na. Ghighir malolo bân, Bu. Jhâ' padâ bân bâ'na. Ghighir malolo, Pak. Jhâ' bân sara'an bân engko', Pak. Ngoca' apa mara? Dhâbuna ulama, bagaimana bisa mengobati orang? Wong-wong yang mengobati sudah penyakitan. Dâ' remma sè ajâgâ'âna orèng, jhâ' rèng sè ajâgâ'âna ghi' cè' ngèddhâna. Mayu mon èsep molè, yu. Aromasa, iyâ. Ta' langkong aromasa. Iyâ, rèya. Marèn-marèn pas ghi-ghi. Semoga, nah, semoga ya, semoga bersamaan dengan hidayah Allah. Hanya begitu. Sampèyan mangkèn sudah masuk. Masuk ampon. Masuk, konek ampon. Konek, koneksinya sudah ada. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Kèng nèka mon ta' abhâreng bân hidayah Allah, molè adâ', Mas. Kèng mon abhâreng bân hidayah Allah, langsung. Mandhâr abhâreng bân hidayah Allah. Ana qari, saya hanya membacakan. Anta sami, Anda yang mendengarkan. Wallahul hadi, hanya Allah yang bisa memberikan hidayah. Terros apa, Bu? Nah, iyâ. Ambu. Hah? Hah? Sobbhu. Oh, sobbhu. Sobbhu patè pamolè kok, tè. Lè bârâmpa mennit, Bur? 30. Ya, 30 mennit lagi, 1 jam selesai. Wis. Mangkèn, sè, mangkèn. Mangkèn kaulâ bân sampèyan, mangkèn bilâ la semma' nga' nèka ka masjid, ini tower, Pak. Ini loh, ini kan tower. Jadi sampèyan nèka bâdâ tower HP, tower HP. Nèka tower. Ada kejadian unik loh, Pak. Yang dapat sinyal itu yang agak jauh dari tower. Sè cè' semma'an ghuru ka tower ta' mèlo sinyal. Coba sampèyan telpon. Telpon. ngangghuy telpon seluler. Bilâ semma' ka tower pastè pegghâ'. Ta' kobâsaghi la. Ma' onèng, men, jhâ' ko' bân arè alèng-lèng. Dhâddhi bilâ, "Aduh, ma' pegghâ'," ternyata bâdâ tower. Dhâddhi semma' ghâllu ka tower, pegghâ'. Sè bâk jhâu, mèlo. Abâsaghi, sè ajamaah, ta' rèng bâk jhâu. Sè semma', ta' mèlo sinyal, ko'. Setuju? Itu bukan hanya di sini, Pak, di mana-mana. Ini sudah disinyalir salah seorang ulama pujangga dari Arab, "Al-alim kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada, wa yazhadu fihal quraba." Orang alim itu persis Ka'bah, yang jauh-jauh datang, sampai ajual sabâna, yang deket-deket tenang-tenang. Anapa? Semma' ka Ka'bah, bisa lagghu', bisa 2 malem, bisa 3 malem. Mon sè umroh ghun 16 hari, ngebbhiyaghi ibadah. Anapa? Tako' ta' abâli polè. Betul? Di Mekah itu, orang-orang yang punya hotel, penyedia hotel itu keluar. Keluar. Healing. Tamasya keluar, rekreasi keluar, keluar dari Mekah, keluar, jhâ' nyapa sèna. Tapi penyedia apa? Penyedia orang yang mau datang ke Mekah. Sè andi' dhibi', keluar. Itu tower sudah mulai dulu. Kèyaè nèka mandhina mon keluar. Mon ka tatangghâ ta' patè maju. Iyâ, dumma' ghi' ngoca'a ka orèng, nèng jhâ' makè sè negghu' mik, yâ sè ngonjhâng rèng kencong. Mon kèng paraddhu ka romana kan la ta' kèra kalowar. Kan dâ' iyâ. Kan ghi' moljâ'ân Kè Hanani, jhâ' rèng Kè Hanani pajhât rèng kanto. Nèka ghi' èonjhâng kanto. Kan bagus. Mon Musleh èonjhâng kanto. Iyâ ta' bagus, jhâ'. Apa, Jong? Oh, syutingan. Kan ko' mè' aberri' napa? Dhâddhi, anu, nèng. Sanèka. Coba empèyan è kanto bâdâ, maaf, maaf. Ada tabib, ya, terkenal. Terkenal. Mon tatangghâna ta' kèra atamba, jhâ'. Mon sè jhâu, kadhâng ghi' ta' atamba ghun nèng Yampèr, ro, bârâs. Mon tatangghâna, yâ ghun ngampong roko' jârèya. Sampè' patabâr, bân ta' atamba ka engko'. Ah, sè kolè sehat. Mon tatangghâna, ta' parcajâ. Èngghi ghâllu. Yu. Ompama empèyan dhâddhi bu' nyaè, lakèna empèyan nèka wali, wali masyhur. Wali masyhur. Jhâ' rèng wali masyhur. Anèka ka tatangghâna, ghuru, tako' sè arasana, ma' dhâddhi sampè' kalowar oca' ta' saè ka kèyaè. Arasana tako' dhâri jhâu. Mon empèyan sabâgâi rajina makè wali, ghighiri lakèna. Arapa? Semma' ghâllu ka tower. Iyâ, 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 ko, iyâ. Iyâ, ko, iyâ, ko. Ghuru sè wibawa ka orèng, mon ka rajina, ghir-ghighir nè. Ana mola, mangkana kaulâ segghut ngoca', Musleh rè koca' singa panggung. Iyâ, mon nèng panggung singa. Molè, kocèng. Oh, anèng sè nèko. Kalian itu, iyâ, orator nèng attas panggung. Molè ghighir bân binèna. Ta' molèya. Iyâ, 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 molè, molè. Sapa sè bângal ka sè akodhungan? Yâ, makè duwâna apa ta' mandhi, jâ. Mon ghi' ta' dhâddhi binè, èduwâi mandhi. Mon ghi' mola dhâddhi binè, ta' mandhi. Makè la andi' èlmo nongghem colo'. Aro mon padâ lakè'en ka moso, mandhi. Angghuy ka binèna, mon ta' jhâ' èserrangnga, tampèlè. Enga'an, ro. Pelatih silat, pelatih karate, ro, bela diri, sampè', Bang, briefing. Soalnya sini kan. Kalian tidak boleh takut pada siapa pun. Kalian sudah saya beri ilmu bela diri. Kalian itu orang hebat. Ada musuh, lawan. Kalian harus tegas. Wah, binèna ngoca', "Pa', ya, Ma'." "Cucian jemur, Pa'." "Iyâ, Ma'." Dhâddhi makè morèd, Pa', ngoca', "Can ta' ollè tako'." Iyâ, èpacemmor kalambhi, Ma', Bu. Ocol silatta mon sè akodhung jârèya. Makè kopi ta' kèra kalowar, jâ. Aro, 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 aro angkon orèng, ro. Pangoca'è bâbâ kopina patè èberri' ghulâ, wah. Ya Allah, ya Allah. Makanya Rabu ma' cora' lebur pembahasan itu. Maso' ghi' buru ta' maso' jadinya. Jadi, begitu. Tawis. Arapa, Bu, Ibu mani? Semma' ghâllu ka tower. Semma' ghâllu ka tower, tawis. Sampèyan anapa binèna makè raddhin, ma' la ta' peddhâng raddhin ka sampèyan? Ma' pas pon lolo binèna orèng sè peddhâng raddhin. Dua, akopa'. Anapa? Semma' ghâllu ka tower. Sinyal pegghâ'. Padahal rop-oropan, mara mon rop-oropan. Saporana, ghi? Boleh saya bilang? Embiyan ngabâs binèna orèng raddhin, padahal orèng ngabâs binèna embiyan raddhin. Betul, betul. Aro, ranyèng. Berarti rè pengalaman kabbhi. Jadi, mon ka rèng lowar, ma' kowat sinyal. Mon ka sè dâlem, ma' ta' kowat. Padahal istri kita tuh paling raddhin, lho. Dari postur tubuh, èngghi pagghun bisa menjaga. Pokokna raddhin, la. Ghâru, ma' padâ setrum sakalè. Ju'-toju', ju'-toju', abhânta, abhânta, atokar pon. Jârèya mon lakè binè mon ju'-toju' atokar pon. Anu, Mas, anu, Mas, nanti, Mas, jangan pulang terlalu, anu, terlalu siang. Ada apa? Saya ada rembukan. Ya, oh, iya. Toju'. Kemmer, ya? Ya. Apa, bân? Anu, Mas, mon anu, jadi atokar. Padahal jadi bhender-bhender atokar. Nèka mon terro ta' atokar ghâmpang, parappa'na para' anu, ro, dung-tèdungan, rehat, ro, la. Rebahan itu, rebahan. Yang jhâ' pas sampè' tèpar, rowa mon tèpar jârèya bhânta kadhibi', bân. Rebahan, jhâ' la patang salang mèrèng, jhâ' la tang-ghântangan, dhi. Ghâruwa mon la anu, la ngamara, para', anu, ngoca', "Ghulâ ta' rèng bâdâ sè parlona ka embiyan." Apa? Pèssè setoran sè soro majâr ka Bank Mekar ghuru la tadâ'. Enten embiyan andi', Bu? Oh, bâdâ. Enjâ', jhâ' ter-kobâtèr. Enjâ' bâdâ. Insyaallah du malem ko' bâjârân bâdâ. Aro mon dung-tèdungan. Coba mon panju'-toju'. Mas, pèssèna ghulâ tadâ', ampon, sè bâjâr anu kassa tadâ'. Ibu dâmma. Anapa? Suasana parpan-pani. Dhâddhi mon abhânta embiyan ka orèng ghuru harus tahu situasi gitu loh. Orang hebat itu orang yang bisa menempatkan diri dan tahu diri. Tahu diri dan bisa menempatkan diri. Paham ya? Orang kalau ndak tahu diri, ndak bisa menempatkan diri, ndak bisa. Masa embiyan polana mahasiswa bân orèng tanè tokang ngarè' pas abhânta sè ilmiah-ilmiah. Padâ bârâs, Nom. Alhamdulillah, Cong. Bân bilâ dâteng dâri Malang? Bâri', Nom. Kadhi ponapa prospek rebbhâ ke depan? Prospek rebbhâ ke depan, orèng tar ngarè' ècacaè prek prospek. Mon can tokang ngarè' jhâ' pambhântèngngaghi marèna. Profesional itu bagus, Pak. Profesional itu betul. Orang harus profesional, harus di bidangnya. "Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah." Bila mana suatu urusan itu dibebankan kepada orang yang bukan bidangnya, tunggu kehancurannya. Itu memang iya. Tapi walaupun profesional harus tahu diri siapa yang dihadapi, mau ngomong apa gitu loh. Ghulâ abhânta nga' nèka, pabhânta terlalu ilmiah nga' nèng pondhuk rowa. Qala Allahu Ta'ala, wa qala Nabi, sanèka mon la. Ghuru sè bâ'-bâbâ ngoca', "Apa ca'na?" Jhârèng è bâbâ nèka la bânnya' stres dâri aktivitas. Bu-ibu jârèya la mèkkèr sassa'an, ra'-kora'an. Mèkkèrè nèka, mèkkèrè nèka. Pas dâpa' ka kanto ghulâ pas serius. Iyâ, pas neng-neng jârèya, Pak. San la molè. Rabu, Kèyaè. Iyâ, iyâ. Bâdâ, bâdâ. Apa, jâ? Tao. Yâ, èman ka terop rèya. Tella abhi kalambhi nga' ghânèka. Eh, ma' bâdâ rèya. Ngajhiyâ kèya, Pak. Eh, amonyè kan. Iyâ, mayu. Apa rèya nyamana? Oh, we-rowe. Wahai we-rowe. Sudah. Neng dinna'. Yâ, ko' neng dâ'iyâ, mending ta' terganggu. Dhâddhi anu kèya, yâ. Ya Allah. Angghep bros rè. Neng-neng kan. Nah, arè bhânta kèya. Bunyi binatang itu bertasbih, Pak. Enga' kata, dung, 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 dung. Itu bertasbih, Pak. "La taqtulud dhafadi fa inna naqiqaha tasbih," kata Nabi. "Jangan kau bunuh katak itu, karena bunyi katak itu bertasbih." Nèka bunyi, cik, cik. Arè bertasbih. Dhâddhi awirid, yâ. Adu'a engko'. Jhâ' mènta du'a ka empèyan 100.000. Gratis. Kor bânnè olar, mon olar jhâ' kono. Imam ghulâ jhâ' la olar. Mon ghun rèya ta' arapa jhâ', kèbâ molè marè. Iyâ, kènè ollè, yo. Pola kènè ghâbây panongghem. Lebur ko' ka rèng dinna' rè, kan. Responsif rowa, yu, lebur, yu. Yâ, ro, aro, mana bânta, ghulâ mana-mana. Adâ', Pak. Acara ceramah dialogis terros dhâddhiyâ. Abânta dinna', è bâbâ abânta kèya, iyâ. Iyâ, lebur. Yâ, mon terros dâ' nyok-nyok kèya, kor, yu. Huh, ghâjâ' orèng, yu. Jhâ' bâbân-bâbân kan ghedhâng, ro. Allah. Termasuk sowarghâ kabbhi, bân, Pak? Termasuk bân dhâng-ghedhâng, kan? Allah, la haula wala quwwata illa billah. Luar biasa, Pak. Luar biasa, Pak, tingkat kehadirannya. Masya Allah, sukses, Pak. Nggih. Sukses. Sukses. Tinggal kelanjutannya ini, sukses makmur apa ndak masjid ini. Yang penting sekarang untuk tingkat kehadiran sukses. Dan para wanita yang ada di sini, alhamdulillah, Pak, sudah pakai kerudung. Alhamdulillah, barokahnya pengajian. Entah besok. UMKM, Pak, hidup. Aduh, Pak. Ayo, banyak yang jual tol-pentol apa lu. Memang perlu digalakkan pengajian. UMKM malè odi'. Aduh, Pak. Aduh. Jhâ' ghi' buru ta' bisa maso', jhâ' ceppo' pentol. Mobil ta' bisa maso'. Èkala' nang-tennang bân sè juwâl kacang, bânnè ngallè, Pak, ghânèka. Jhâ' mon tang kanca rè, jhâ' aghundhel gheddelân. Tang motor ta' bisa maso', jhâ'. Bânnè, Pak, nèka. Oh, iyâ, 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 kan, enjâ', Pak, ghundhel. Dhâggi' can la tatambu, duk, op. Yâ, iyâ, Pak. UMKM hidup. Bân ghânjhârân, yu, empèyan ghi, mellè ghânèka, yu, ghânjhârân. Anapa? Pola mè' kèng ghânèka ngèrèma lagghu' ka pondhuk ka As-Sunniyah, gara-gara ajhuwâl pentol ghânèka. Pola mè' mondhuk, pottrana mondhuk è Molokorejo apa èkèrèm gara-gara lè ghânjhârân empèyan. Mangkana ngo-sango marèn, kabelli ghânèka pentol ghânèka. Boleh, bân, yu. Kabelli, yu, marèn, yu. Wa' padâ sè teng-teng langsung. Arowa. Jhâ' nyambi bân trik listrik kowa, kan. Cilot, cilot. Semoga terbarokah, terbarokah. Manfaat. Wis, lanjut. Nah, Ini pembelajaran bagi kita, Pak. Tapè ghulâ matora, ayo jaga keseimbangan hidup duniawi dan ukhrawi. Karena kita kadang timpang, loh. Terlalu khusyuk di dunia, kaloppaè ka akhèrat. Terlalu khusyuk di akhèrat. Urusan akhèrat malolo. Èsoro alako, ta' alako pon. Tang wiridan ghi' ta' marè ghi. Rowa malolo. Salah itu, salah. Nabi kerja, kerja, Pak. Bahkan Nabi itu menjadi entrepreneur muda sukses. Sampè' araji Sayyidatina Khadijah rowa lho. Jhurâghân, soghi, sampè' pareddhu. Kan karena sukses, kan? Dan Nabi itu, maaf, Pak, maaf, Pak. Nabi itu pangkat tertinggi, loh, ya. Dalam agama kita tuh Nabi pangkat tertinggi, loh, Pak. Ma' bânnè malaèkat, ghi. Malaèkat bânnè orèng, ghi. Manossa, ko' ta' bhânta manossa, ko' polana manossa, ko' ta' bhânta sè bânnè manossa, ta' bhânta jin, ya. Ta' bhânta malaèkat, manossa. Jadi, pangkat tertinggi dalam agama kita itu bukan profesor. Profesor itu akademik. Tapè mon ghulâ bân sampèyan pangkat tertinggi itu nabi, loh, Pak. Nabi. Nabi bâdâ tèngghiyân polè, paghi' diutus bâdâ menjadi rasul, paghi' pettèng polè bâdâ sè ulul azmi. Jadi tinggi itu. Di bâbâna. Nèka, Pak, dhâggi', Pak, buru bâdâ wali dan lain sebagainya. Apa polè ustad ngabâ-abâ'ân, jhâu la. Jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Coba, pangkat nabi itu loh, yang tertinggi itu loh, rasul nabi itu loh. Apa kata Nabi Muhammad? "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Allah itu tidak pernah mengutus nabi kecuali ngaon kambing. Ngèngonè kambing rowa lho. Ngowan embi' rowa lho. Jadi, nabi itu diberi tugas nga' ghânèka tokang ngowan embi'. Kan ghânèka kan ghun pelajaran kepada kita kerja, jangan pernah ada rasa gengsi di antara kita. Mayu ngowan embi', dinah jhâ' sè gengsi, kor embi' dhibi'. Jhâ' pas ngala' ka kandhângnga orèng. Bâgi pas ngala' ka kandhângnga orèng. Pas ètonton nèka. Bâh, ma' nonton, bân, pas ngoca'. Bur-lebburna Nabi rè, kowa. Bâh, bur-lebburna Nabi mon embi'en dhibi' bânnè embi'en orèng. Betul? Contoh. Ayo, mon ta' parcajâ. Ngallè, panas ngara. Terro ka kipas kèya, iyâ mana? Nah, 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 nah. Olè. Kaulâ mator ka sampèyan. Bâdâ orèng ghi' pon ahli tauhid. Ngèco' sapè, ètemmo bân Pak Tinggi. Ma' ngèco' sapè, rè? Sapa ngèco' Pak Tinggi? Ajâriyâ. Oh, Pak Tinggi ta' tao ngajhi. Dâremma? "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Itu milik Allah semua apa yang ada di langit dan di bumi. Ko' rè ghun ngonè'è, Pak Tinggi? Ngonè'è dinna Allah rèya, kowa. Pak Tinggi nè cermet, pas ngala' thong-pentong. Pas kerja sama bân Pak Kapolsek, bân Danramil, kerja sama nyambi thong-pentong, Pak. Kowe pentong. Mon jârèya sapèna Allah, ya thong-pentong Allah, kowa. Bur. Embiyan makè tao ka dalil, kodhu tao ka tempat. "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard" itu milik Allah apa ya kerajaan langit, di bumi, di langit bumi itu. "Lahu mulkus samawati wal ard" itu kerajaan langit dan bumi itu milik Allah. Nèka pelajaran tauhid. Maksud apa? Apa yang kita punya hanya titipan. Itu sè bhendher. Bânnè bâ ngala' sapèna orèng ngangghuy dalil jârèya. Ma' ta' bhâjâng, bân. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Ma' ta' apasa, bân. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah itu tidak pernah memberikan beban kepada hambanya kecuali berdasarkan kemampuannya. Tampèlèng ta' katomanè, bân. Mocol dalil, dalil kèng ta' teppa' ka kennengnga. Bâjâ rèng duwâ makè mapan mon bânnè kennengnganna, ta' lebur kèdingnga, Pak. Torè, embiyan ngakan, ghi. Ngakan nèka duwâna napa? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau mau agak panjang, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Berikanlah berkah kepada kami, ya Allah, apa yang Kau rizkikan kepada kami. Kan begitu, kan? Jauhkan kami dari siksa api neraka. Bagus itu doanya. Makè padâ bhâghus, jhâ' pas maca rowa, "Allahumma jannibna syaitan. Wa jannibis syaitan." Dhâddhi ngakana, wah, maca rowa. "Ya Allah, jauhkan kami dari setan. Apa saja yang kami lakukan, jauhkan dari godaan setan." Kan mapan du'a ngènè. Kèng mon èghâbây ngakan, ajâriyâ bânnè kennengnganna. Ajâriyâ bânnè du'ana ngakan jârèya, ngakan sè laèn. Paham? Palèng paham èkowa. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nga' nèka bâdâ kennengngan-kennengnganna kèya. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan jhâ' rèng-kadhâng ta' tao ka kennengngan, napa kenneng-kenneng. Mangkana rèng Madhurâ, orang Madura itu loh, maaf ya, bukan saya karena orang Madura, saya asli Jember, Pak. Saya orang Jatisari, Kecamatan Jenggawah. Orang Jenggawah, kèng akabin ka Jember. Anu, ka Madhurâ. Pas cekka' wa' neng Madhurâ. Jadi saya itu Madura swasta, bukan Madura negeri. Madura swasta. Orang Madura itu punya apa sih? Adagium sebenarnya. Adagium, tapi makna filosofinya tinggi. Apa can rèng Madhurâ? Kennengnganna, kennengngè. Jhâlânna, jhâlânè. Lakona, itu hebat itu. Kennengnganna, kennengngè. Mon la kennengnganna, kennengngè. Bâ'-abâ'ân nèka lebur morok, la kennengnganna nèka morok. Kennengnganna, kennengngè. Kenapa? Kita itu memiliki keterbatasan. Ghulâ nèka terro dhâddhi nga' Pak Camat, ta' bisa. Ta' bisa. Ghulâ soro atanè. Ta' bisa. Ghulâ soro nokangè, dhâddhi kandhâng. Kennengnga, kenneng. Jhâlânna, jhâlânè. Dhâddhi bilâ ghulâ nompa' sepeda motor, nompa' mobil, bilâ è kiri mon neng Indonesia, mon neng Mekkah kanan. Jhâlânna, jhâlânè. Jhâ' ngala'an jhâlânna orèng. Paham? Wah, bus-talambus mon ngala'an jhâlân orèng. Jhâ' dhâddhiyân orèng nompa' sepeda motor enga' binè'an. Lampu sen kanan, belok kiri. Lampu sen kiri, belok kanan. Iyâ, iyâ. Ma' rèmpong, yâ. Èghighiri, ghighir sakalè. Èpanglo bân polisi, "Mana helmnya?" "Mon ta' kèngèng ghântè empèyan, ghulâ entara bâlânjhâ paghi'." Oh, ya Allah. Entara bâlânjhâ paghi' helm-helm. Mon ta' kèngèng empèyan sè mellè, oh, èghighiri. Mon rèng lakè' nèko mon ajâwâb kan to the point. "Mas, dari mana, Mas?" "Bârâ'na." "Wis, Mas." "Anu napa, Mas?" "Mellè roko'." Buru tanya'aghi polè. "Mas, dari di kamma, Mas?" "Ya, ko' di bârâ'na ghi' buru ko' mellè bherrâs, la bherrâs bâ'-jubâ' larang. Arowa sè dhâghâng di bârâ'na ma' ta' ongghâ'â ka Mekka malolo, jhâ' lakon kadhâ' jârèya. Sè tanya'aghi dâri dimma dâlla dâpa' ka Mekka." Mangkana rèng binè' nèka kan èberri' kehebatan sareng Allah. Apa? Wanita itu multitasking. Bisa melakukan beberapa kegiatan dalam satu waktu. Si aghuring tempe, so-nyosoè. Du'en la. Sè lakè' pangoca', "Ma!" "Iyâ, Pa'." "Kopi dua." "Yut." Des, ghâbây kopi. Tello' la. Marè dhiyâ ghâbây kopi, sret. Ana'na ngoca', "Ma!" "Ha?" "Tang buku dimma, Ma?" "Tè'." Empa' la. Hebat perempuan tuh. Tepuk tangan untuk wanita. Mon ta' èanem rè. Ghighir kan ko' rè. Multitasking. Sehingga bhântana nèka lebih, maaf, maaf, bhântana ghâruwa lebih bânnya' tèmbhâng lakè'an. Mon lakè'an ndak bisa. Sekali melakukan sesuatu, konsentrasinya di situ. Coba main sekak, olok, tarèng popok. "Pa!" Neng-neng lakon ta' jâwâb, ya. "Pa!" Nah. Konsentrasi, ndak bisa multitasking. Ini keterbatasan kita. Kenapa tak bisa multitasking? Karena seorang laki-laki itu neggu' tèngka yang harus penuh konsentrasi. Ta' per-calaper, ta' patè bânnya' bhânta. Mon bânnya' bhânta, ta' kènèng tegghu' bhântana can orèng pahayu kèko cacolo' binè'. Binè'an arapa ma' bânnya' bhânta, ma' multitasking? Polana sè èkalakowa bânnya', terutama mendidik ana'. Ana' ghâruwa butuh kosakata. Dhâddhi mon ètegghu' binè'an, akhèr pas bânnya' kosakata. Mon eppa'an ta' bisa. Palèng ghun eppa'an, bah, lèbât ghun. La jâgâ. Lah, iyâ ghun. Adâ' la. La jâgâ. Lah, iyâ ghun. Dhâddhi lagghu' jâ' rajâna ana'na ghun tao jârèya. La jâgâ. Mon embu'na endâ', kosakatanya banyak. Jâ' bâji bhântaè. Nah, abang sudah bangun ya? Padahal ta' tao bhânta. Terros bhântaè. Aduh, popoknya penuh. Eppa'an mah ngoca', "La jâgâ." Mangkana rata-rata orang sukses itu karena berangkat dari ibu yang hebat. Dari, maaf ya, Pak, ya, dari ibu yang hebat, bukan dari ayah yang hebat. Coba, sarè'è kiai sè hebat-hebat, tokoh-tokoh yang hebat, dari ibu yang hebat. Tèngghu sampèyan profilnya, kurikulum vitae-nya tèngghu, dari ibu yang hebat. Ya, termasuk sè neggu' mik, dari ibu yang hebat. Betul? Ya, ndak mungkin saya bilang seperti ini, mon tadâ' dalilla. Napa dalilla? Al-ummu al-madrasatul ula. Ibu itu adalah lembaga pendidikan pertama untuk anak. Maka jangan harap lembaga pendidikan As-Sunniyah Molokorejo itu sehat, sèpa', sukses bila mana tidak didukung oleh orang tua atau walinya. Siapa walinya? Ibu, bukan ayahnya. Kenapa? Kalau ibu sudah memberikan keputusan, ayah pasti ikut. Kalau ayah memberikan keputusan, ibu belum tentu ikut. Mon la ibu mbah ngoca', "Pambu," ambu. Mon bapa'na ngoca', "Pambu," pambu ngoca', "La, ella." Arèya mon ta' parcajâ. Bu-ibu menempati di garda terdepan. Pa'-bapa'an nyangsang nèng wa. Bher-ngabbher è bâbâna kan ghedhâng. Mon binè'an, jhâ' nèng è adâ'. Aro, nèng è adâ'. Arèya kèng bâdâ paghâr. Mon tadâ' paghâr, la bâdâ dinna' rè. Mara, ngoca' apa? Soro nemmo, ya ta' kèra nemmo. Dimma? Ya rèya. Dimma ta' nemmo. Terus, ghi? Saya minta tolong menerangkan ini kaitannya dengan masjid apa. Lakèna empèyan mon terro bhâjângnga solat, dukung diri empèyan, yu. Bhâjâng, ra. Towa ghi' ta' bhâjâng. Abhâjâng, ra, yu. Ghighir. Enjâ' terro jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Kassa' ka masjid, mellè ta' dhâddhi rèng lakè' solehah. Mon ta' entar ka masjid kan rèng lakè' solehah nyaman. Kan sè ta' osa ka masjid kan rèng binè' solehah. Dhâddhi mon rèng lakè' ta' ka masjid kan rèng lakè' solehah jârèya. Jârèya ta' ètemmo posisina, apa lakè' apa binè', jârèya nyaman rèng lakè' satengnga mateng. Ghighir, ghira. Mara bân marè mon ka masjid bân haram bi' ko' ghâbâyyaghi sè ghuring. Enta'. Siya'. Èbâlâi. Mon pas rèng binè' pas ngoca', "Sudahlah, Mas, ya." Sudahlah. Mara dingngaghi. "Sudahlah, Mas, ya. Sampeyan kerja santai saja. Dapat berapa, mari kita syukuri, yang penting halal, barokah. Sampeyan jangan niru-niru tetangga." Haram mon binèna kadhâ' rèya, lakèna ta' kèra ngèco, jâ'. Cellep makè alakor, kè. Padâ bânnè bherri' ès batu, bun-embunan. Bhender, bhender, bhender. Iyâ, mon sè binè' pas madâ jhâm mellè rèya, terro mellè rèya, mana, ta' andi' pèssè. Bât-bât makè dhunnyana orèng. Betul? Shalahul ummah bi shalahil a'immah. Baik dan tidak baiknya rakyat itu apa katanya pemimpinnya. Tapi wa shalahul a'immah bi shalahil ummah. Tapi pemimpin itu bisa baik, tidak bisa baik, itu juga gara-gara rakyatnya. Jhâ' la nyala'aghi pemimpin malolo. Dhâddhi rakyat itu bisa bagus karena pemimpin, pemimpin bisa bagus karena dukungan rakyat. Rèng binè' bân na'-ana' bisa bhâghus karna kepemimpinan suami, tapè suami bisa dhâddhi bhâghus karna dukungan sè èpimpin sèra? Binèna. Dâmmer, kan? Ya begitu. Paham, pon? Jelas? Enga' ghuru ngajhi ka'anto nèka. Oh, ma' bâdâ è attas ya, kana'. Iyâ, neng dinna' kok. Nah. Nah. Ma' ghâgghâr, kana'. Nèser, ya. Aduh, ya Allah. Ih, ya, neng dinna'. Dhâddhi, lebur, ya. Enga' mangkèn ghuru ngajhi sè bâdâ ka'anto. Torè dukung, Bu. Tèghâl, Mas, empèyan ghuru ngajhi nè makè tadâ' kasejahteraanna, ompama tadâ' bâjâna. Dukung. Empèyan ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ manossa sè bhâghus. Mon matè empèyan bân ghulâ bhâkal dhâddhiyâ orèng sè hebat. Rèng binè', lho, ta' osa alako ollè ghânjhârân, yu. Kamma, kè? Empèyan alako-alako adukung lakèna mangkat ka Mekka, empèyan tadâ' pèssè sè ka Mekka, la ollè ghânjhârân. Empèyan adukung lakèna soro maso' ka madrasah. Empèyan ghun adukung, adukung, empèyan ta' noro' ngajhâr, empèyan mèlo ghânjhârân. Kèjhâ' nyaman. Karna rèng binè' rè padâ bân rèya. Mon rèya pejabat rè. Dhâddhi mon bâdâ pejabat sè bâbâ'ân ka sè attasan, "Monggo, Pak, monggo." Mon rè rèng soghi rè. Rèng soghi. Bherrâs sè dhisero padâna, bahana ro, dâna. Arèya, arè sè nga'-tengnga'an rè, ulama rè. Arè makè la ta' dhâddhi pejabat, tan ulama patègghiyân. Arèya, sèra, manis rèya. Jhâri manis rè, masa muda. Mangkana mon asello'an, sello'an cincin perkawinan, cincin apa, sabâ' neng jhâri manis. Kenapa kok masa muda seperti jari manis? Karena masa muda sulit dilupakan. Bisa diingat sampai sekarang. Sehingga yang paling sulit dilupakan itu adalah cinta pertama. Dhu jhâ' kakompoy paghi' ngoca' dâ' iyâ, ro. Arowa bhâkal bâlâkè, lombor. Kèng patè' setuju rè bân jujun, bâ ollè bâbinè'an rè koy. Dhu jhâ' kakompoy ngoca' dâ' iyâ. Si, ro berarti pacar empèyan ghi, Pak? Wah, iyâ, raddhin lambâ' cong èko, ah. Makè emban la ngol-ngol ngarè ghântheng lambâ' cong èko. Anèka rèng binè' nèka, rèng binè'. Nèka maso' ka kamma bhâi maso'. Arè. Arè. Artinya apa? Rèng binè' ta' osa apèlè dhâddhi Pa' Tèngghi jâ. Lakèna pèlè dhâddhi Pa' Tèngghi. Arowa Pa' Tèngghi san sukses, langsung dilantik. Binèna ta' osa, ta' osa apèlè, langsung. "Saè, Bu Tèngghi," bilâ sè apèlè rowa. Bu Camat, Bu Bupati, gitu. Betul? Iya. Rèng binè' hebat sampèyan, yo. Luar biasa sampèyan. Alhamdulillah, demikian yang bisa saya sampaikan. Ambu la malem. Apa? 10.30. Atahajjud coba dulu. Ndak terasa, kan? Berapa menit itu? 1 jam, kan? 1 jam. Terima kasih. Ya, terus kali ya, ya, nyanyi. Dan ini, nah. Terima kasih, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokana, masjid ka'dinto menjadi masjid yang makmur. Kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.